Jadi PT PLN Persero, dorang ada menerapkan pemotongan harga sebesar 50%. Oh, diskon, diskon. Untuk konsumen yang melakukan penambahan daya listrik. Kalau ngoni mo tambah daya listrik sampai tanggal 15 ini, dorang ada potong 50%. Jadi ini yang disampaikan General Manager PT PLN Persero. Jadi ini Pak Atmoko Basuki. Jadi dia bilang ada pemotongan harga 50% bagi yang mo tambah daya, misalnya 450 ngana tambah 900. 900 ngana mo tambah 1300. 1300. 1300 ngana mo tambah 2200. Sampai 2200 kalau nggak salah depe limit. Iya. Ini. Jadi ini berlaku hanya sampai tanggal 15. Sampai tanggal 15. 15 Januari. Januari. Cuma 2 minggu berarti kan di awal. Jadi kalau ngoni mo mungkin ada usaha, kong so nyanda cukup tu apa, listrik, so boleh. Kong mo batambah daya, nah, ini depe momen ini. 50%. Betul, jang ngoni pikir cuma baju deng calana ini ja promo-promo. Ngoni kira cuma baju deng calana deng capatu ada diskon. PLN lagi ada diskon. Mar nanti Januari, nya dari Desember. Ih, so Januari dang ini. Itu no. Jadi yang mo tambah daya silakan. Silakan. Toh? Masih ada beberapa hari. Masih ada beberapa sampai tanggal 15. Tapi kalau isi pulsa yang tatambah 100% sampai mungkin sampai Februari, tukang. Aduh, tidak ada jeda gitu. Aduh, Nining. Aduh. Biar so diskon 50%, mar kalau mati lampu 36 jam dang. Oh, itu kan itu bukan salah dari PLN, ngana lagi. Ngana, tu lagu bilang begini, "Jangan ngana ungkit-ungkit lagi." Nyanda katu, karena sebenarnya itu jadi banyak sekali orang-orang ketakutan. Nah, "Wih, torang ini mo ba Natal tahun baru kong kage mati lampu sama deng tu di awal Desember." Ternyata nyanda. Tapi ternyata nyanda toh. Betul sekali. Jadi kalau ngoni yang belum coba, ada tu bagini, "Ih, kita ada pigi di supermarket, ada pi tambah itu apa?" Bukang. Ini ada pi isi tu token listrik. Oh, token listrik. Biasa jo depe harga. Aduh, bukang cara bagitu. Isi jo kong ngana pi tindis sana tu nomor-nomor, dia mo tatamba itu. Betul. Jadi biasa 6.000 lebih itu kW toh. Kalau isi 100, dia so mo jadi 12.000 lebih kW. Nah, gitu. Betul sekali. Jadi jaga baca le prosedur, jangan le kong pigi manta-manta. Jangan pi manta-manta. Jadi mo tambah daya, PLN bayar pa kita, kita so promosi. Nah, kita ada baca di KBRN katu Manado ini. Iya, betul, RRI Manado. Jadi katu masyarakat ini perlu membantu ke masyarakat karena banyak pendengar toh, banyak pendengar Baober yang tidak tahu yang dorang pe listrik cuma 450 nda cukup, ya tambah jo. Tambah, tambah. Dapat potongan 50%. Betul. Banyak itu. Sampai tanggal 15. Sampai tanggal 15 Januari. Selamat pagi Tante Tin, kalau mau tambah daya 1300 bayar berapa? 50% pokoknya, umpama dang. Iya. Umpama dia bayar 300, cuma 150. 150. Ini contohnya, eh. Contoh, contoh. Contohnya, kalau mau tambah daya dari 900 ke 1300, contoh, contoh 200.000, contoh, eh. Cuma mau bayar 100, begitu. Iya, pokoknya cuma sampai tanggal 15 Januari. Torang le kurang tahu kok depe harga detail. Iyo. Kebetulan torang kok karena torang bukan petugas PLN. Kebetulan torang orang RRI, bukan PLN. Torang mau tanya sampai harga-harga pa Tante Tin. Ini kata dia mau lanjut. Kita pe listrik so mulai babunyi. Jadi sebentar. Coba isi jo. So mo baisi token. Kira-kira kata depe syarat formal baisi token kong mo dapa bonus bagimana? Biasa, umpama ngana mo isi 50.000 toh, isi jo 50, dia mo tambah, umpama 50 ngana dapa 3.000 sekian kW toh, ngana mo dapa lebih, dua kali lipat no itu dari 50 itu. Iya, betul, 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 betul.